א גוט מארגן, מאנטאג פרשת מקץ, דעם ערשטן טאג חנוכה, די גאנצע וועלט שיינט צוביסלעך אויף מער און מער פון אונזער אור הגנוז, יעדער האט געצינדן איין לעכטעלע, און יעדער האט געצינדן א שמש צו קענען מיטהעלפן, באדינען אז די לעכט זאל ווייטער קענען ברענען. ס'דא איין זאך אז די לעכט שיינט, און ס'דא נאך א זאך אז מ'מאכט שיינען אנדערע. אזוי ווי איך זאג אייביג, ס'דא chillers און ס'דא מאטשלערס. ס'דא מענטשן וואס האבן ליב צו טשילן, און נאך דא מענטשן וואס זיי קענען מאכן דער עולם זאל טשילן, אזוי ווי חוטי מחטיא, איינער וואס זינדיגט, איינער חלילה וואס חס מאכט זינדיגן. לעומת זה איז דא א chiller, איז דא מאטשלערס. זיי מאכן די עולם טשילן. ס'דא שיינערס און ס'דא מאשנערס. so דער עולם מאכט שיינען און לייכטן דעם גאנצן עולם. די music היינט איז פון מיין cousin לעזער גרינוואלד פון צפת עיר הקודש. ער שפילט זייער שיין. לכבוד חנוכה האב איך אנגעהויבן מיט אביסל מוזיק. עיין שם. און מ'גייט, אה, היינט האב איך געוואלט אזוי טון. קודם כל היינטיגע שיעור איז געספאנסערט דורך ידידי הרוצה בעילום שמו. לרגל סיום מסכתא געמאכט א סיום מסכתא און אבער נישט סתם ער לערנט לערנט ער בעיון יעדע ווארט און יעדע אות און יעדן תג ווערט גע'דרש'נט און געמאכט א סיום מסכתא הונדרעט סיום מסכתות פון אנדערע קומען נישט צו צו די איין סיום מסכתא איז מזל טוב פאר די סיום מסכתא כשם שסיימת את המסכתא הזה כן זאלסטו זוכה זיין צו מסיים זיין נאך מסכתות אחרות נאכדעם האב איך געוואלט נאכאמאל דערמאנען דער עולם אז דער sale פאר דעם חק, די עולם קומט צוריק מורא'דיגע feedback מענטשן ווייזן מיך pictures, די גאנצע set, ס'נישט אזוי ווי א set מחזורים וואס קומען נאר אזעלכע פינף שטיק, א set חק קוקט אויס ווי א בכבוד'יגע שטיקל, ס'איז א גאנצע box, אפילו די די דינעטשיגע, די אידישליכע, קענסט זיך פארשטעלן פופציג אזעלכע, אין א box, שיינע case. ס'איז זייער געשמאק פאר זיך צו האבן, און ס'איז א beautiful gift idea. יעצט פאר חנוכה וואס עס קויפן פאר דיין טאטע, דיין שווער, דיין זון, דיין איידעם, אויף א בכבוד'יגע אופן זאגן פאר אים ער זאל זיך זעצן לערנען, אן דעם וואס זאל מען זאגן anything, און ס'קאסט ממש א מורא'דיג גוטע פרייז ווייל ס'איז דא א נדבן וואס וויל אז די עולם זאל עס קויפן, און ער האט געזאגט ביז נאך זאת חנוכה העט ער ארויסהעלפן ער העט צאלן די איבעריגע, ס'טייטש די sale גייט נאך ווייטער אן, קלאפטס אריין דא איז די link, מ'וועט אריינשרייבן דא. טאטאטאטאטאטאם, hashtag, promo דאק, promo sale, how do you חק, HDYC. נאכדעם האב איך נאך א initiative לכבוד חנוכה, אזוי ווי היינט איז די ערשטע טאג חנוכה, וועל איך מאכן א נייע זאך, דאס איז breaking news, breaking news! צובראכענע נייעס! וואס גייט פאר? פון יעצט יעדן טאג חנוכה וואס איז דא א שיעור, גייט מען אויסראפלען, אנגעהויבן פון מארגן, גייט מען אויסראפלען א free set, וויאזוי גייט מען אריין די גורל? זייער פשוט, שיק אריין א בילד וויאזוי דו לערנסט דעם חק סיי וועלכע אופן, especially אויב ס'איז א אינטערעסאנטע background, how do you חק, אזא מין hashtag, מוזט נישט ארויפשרייבן די hashtag, דו שיק עס אריין, גייסט אריין איינמאל אין גורל. אויב לייגסט עס ארויף אויף איינע פון די מוסדות, סיי וועלכע פון די מוסדות, מיט א hashtag, דעמאלטס גייט מען אריין דריי מאל אין די גורל. און טאמער לייגסט עס אויף א ווידיאו, דעמאלטס גייט מען אריין פינף מאל אין די גורל. במילא, מען גייט אריין די גורלעך, און יעדן צופרי וועלן די טויגליכע דא אריינלייגן אין די מאשין, ווי מען לייגט אריין אלע נעמען, ס'גייט ס'קומט ארויס א גורל, מען וועט זאגן, היינטיגע געווינער איז, הרוצה בעילום שמו, יעדער איינער, פארשטייט זיך, מען וועט ארויסזאגן ווער ס'האט געוואונען. נאכדעם האב איך געוואלט אויך זאגן אז די hotline איז ברוך השם זייער hot, דער עולם זאל סעיוון די number, especially יעצט האט מיך איינער געשיקט א message אז ער נעמט א spiritual detox, ער לייגט אוועק די smartphone פאר אלע אכט טעג חנוכה, gorgeous, כ'האב זייער הנאה געהאט פון דעם, ער זאגט ביז נאך זאת חנוכה לייגט ער אוועק די phone, ער וויל נישט קיין distractions, ער וויל זיינע אויגן זאלן פאוקעסן אויף די לעכטעלעך, אבער ער וויל נאך אלץ מיטהאלטן די שיעור, האב איך אים געזאגט שנעל לייג אריין אינעם flip phone די number, seven one eight four hundred seven seven six nine, און ער האט זיך זייער באדאנקט. נאכדעם האב איך געוואלט אויך פאר די אלע וואס הערן צו יעצט און אלע וואס וואטשן זאלן יעצט די מינוט געבן א שרייב אריין א comment, ס'נישט קיין חילוק וואס, ס'העלפט פאר די algorithm, אדער געבן א like, אדער ביידע, און especially אויב מ'קען נאך פארווארדן אדער אזא מין זאך פארשיקן פאר די משפחה, פאר די family אדער פאר די אנדערע chat groups וואס מען האט ווי מען זיצט און מען רעדט סתם אזוי קען מען אריינשיקן דאס אויכעט. און אויכעט וויל איך זאגן אז ס'איז אפן די sponsorship. קען איך שיקן אראפלייגן דעם link דא אז איינער וויל sponsor ן סיי וועלכע number קען מען לייגן, אויב מ'וויל sponsor ן א שיעור קען מען אויך אריינלייגן א וואך, א חודש, א יאר, און די וואך און די חודש און די יאר זאלן אונז קומען צו געזונט און צו נחת און צו ברכה און צו הצלחה פאר גאנץ כלל ישראל אמן. און מ'גייט יעצט האקן שטיקער! ווער געדענקט נאך די ווידיאו ווי איך האב געגעבן מגיד שיעור און פאר איך האב געגעבן מגיד שיעור האב איך געזאגט האלא מ'גייט האקן שטיקער מ'וועט אריינלייגן דאס דא. גייט אוועק! מ'גייט האקן שטיקער! זאג איין זאך! וואס איז דאס? וואס איז דאס? און וואס נאך האב איך געוואלט? איינער האט מיך אריינגעשיקט א ספר הישר פון פרשת לך לך, מיין חבר שייע שמעונאוויטש, ער שיקט מיך אריין די גאנצע source פון ווי פרעה, איך האב געזאגט פאריגע וואך, נעכטן האב איך געזאגט וויאזוי פרעה נאמען איז געווארן אז יעדער leader פון פרעה איז געווארן פרעה, ס'האט זיך אנגעהויבן מיט א story פון א מעשה, איינער וואס האט באצאלט די געלט פאר די taxes, ס'איז א לאנגע מעשה דריי pages, עיין שם אין ספר הישר פרשת לך לך. און נאכדעם האט מענטשן קאמפלימענטירט וואס איך האב נעכטן געלייגט אויף WhatsApp האב איך אריינגעשריבן אלע 10 מוסדות, האב איך געשריבן אזוי, מען קען watch ן די שיעורים, מען קען watch ן די שיעורים פון חק לישראל, מען קען זען דארט דעם חק לר' יואל יעדן טאג, און מען קען עס אריינקוקן און מיטהאלטן אדער הערן, און מען קען עס זען אין אויף 10 מיני וועגן, מען קען עס הערן אויף אייס א WhatsApp, אייס א YouTube, אייס א Spotify, אייס א Apple Podcast, אייס א Telegram, אייס בתורה, ווייס אידיש 24, ווייס 24 six, ווייס זינג, ווייס א hotline, עשרת. האבן מיך מענטשן געזאגט אז דאס איז א תיקון קעגן עשרת בני המן, ווייל ס'שטייט דאך אז אסור צו זיין זיין אז די בני המן וועלן זיצן און לערנען תורה אין בני ברק, יעצט קען מען מיטהאלטן אין בני ברק דעם hotline, אויף דעם האבן מענטשן אויך אויפמערקזאם געמאכט אז איך זאל מאכן א hotline מיט ארץ ישראל'דיגע טעלעפאן number, so דארף מען רעדן צו די טויגליכע אז ס'זאל זיין א לאקאל פאר זיי. שוין, לאמיר אריינגיין גלייך אין דעם פרשה, שכוח פאר אלע אידן וואס האבן זיך, וואס האבן מיך, וואס איך האב נאכנישט גערעדט וועגן זיי, but איך וויל נישט, איך וויל focus ן אז מ'זאל קענען אריין dive ן גלייך אין די פרשה, ס'איז אזא הערליכע פרשה די וואך, און אזא תנך, אזוי שיין די הפטורה, און די כתובים, און די זוהר, just wait and see. ס'איז נישט קיין לאנגע זאך היינט, מ'גייט אנהייבן האקן שטיקער יעצט, יעצט לאמיר אריינגיין אין תורה. פרשת מקץ, יום שני, קאפיטל מ"א, פסוק ז', מען האלט אינמיטן דעם חלום, פרעה זעט ותבלענה השיבולים הדקות, די דינטשיגע זאנגען האבן איינגעשלינגען את שבע השיבולים הבריאות והמלאות, די זיבן דינטשיגע, די זיבן ברייטע פעטע די זאנג, האלא איך בין א זאנג, די זאנגען האבן געגעבן אזא שלינג אריין, און ויקץ פרעה, פרעה האט זיך אויפגעוועקט, והנה חלום, און יעצט האט ער realized אז ס'איז געווען א חלום, ווייל געווענליך וויאזוי קען א זאנג אריינשלינגען, זאגן די מפרשים, מילא די קיען קען מען נאך אויף זיך איינרעדן אז א קי קען אויפעסן א אנדערע קי, okay, אבער אין א חלום מוז זיין עפעס, שטייט דאך אז א עלעפאנט, מ'גייט נישט זען אין א חלום וויאזוי א עלעפאנט גייט דורך א needle לאך, וועסט דאך נישט זען מיינע חלומות, but דא זאגט ער, וויבאלד ער האט געזען אז זאנגען שלינגען איין אנדערע זאנגען, ס'טייטש זאנגען זענען אויף א vegan diet, דאס איז זייער funny זיך צו זען, האט ער realized ס'מוז זיין ס'איז געווען א חלום. און נאך א זאך, די ספורנו זאגט והנה חלום, האט יעצט realized אז די ביידע חלומות זענען איין גרויסע חלום, ווייל ס'איז אויפן זעלבע location, דא איז קיען דא איז זאנגען, but ס'בלייבט אויפן זעלבן, געווענליך איין חלום איז דא, די אנדערע חלום איז אויף א וואלקן, א נעקסטע חלום איז אין בארא פארק, יעדע חלום געשענט אין אנדערע locations, דא איז עס stick ן צו איין location איז עפעס א message וויל ער מיך לאזן הערן דא. ובלעו, ובלעו זאגט דער תרגום, ובלעו שיבליא לקיתא, האט אריינגעשלינגען דער דינער שבולם ית שבע שיבליא פטימתא, דער פעטער שבולם, ומליתא און דער פילער שבולם האט ער אריינגעזינגען, ואתער פרעה און פרעה האט זיך אויפגעוועקט, והא חלמא, ס'איז א חלום. פסוק ח', ויהי בבוקר ס'איז געווען אינדערפרי, ותפעם רוחו און זיין הארץ האט אים געקלאפט, יא ס'איז אנגעצינדן, וישלח און ער האט געשיקט, ויקרא און ער האט גערופן את כל חרטומי מצרים, אלע כישוף מאכערס פון מצרים, ואת כל חכמיה און אלע אירע חכמים, ויספר פרעה להם און פרעה האט פארציילט פאר זיי את חלומו זיין חלום, ואין פותר אותם לפרעה, און ס'איז נישט געווען קיינער וואס זאל קענען איבערטייטשן דעם חלום פאר פרעה. איי, זאגט רשי, וואס הייסט, ס'איז געווען א bunch, אלע חרטומים האבן געקענט איבערטייטשן, זיי זענען געווען professional פותרים. נאר וואס דען, זאגט רשי אז זיי האבן געזאגט, שבע, זיי האבן געזאגט זאכן וואס האט נישט געפאלן פאר אים. זיי האבן שבע בנות אתה מוליד, דו גייסט געבוירן זיבן טעכטער, און זיבן טעכטער גייסטו באגראבן, און ער איז געגאנגען, דו רופסט מיינע טעכטער קיען? No! האבן זיי געוואלט אוועקהרג'נען. דער מהרשל זאגט אז די אלע זאכן וואס האט מיר איבערגעטייטשט, דאס ווארענט מיך נישט יעצט אלס מלך, ס'ווארענט מיך אלס א personal being, און איך קען גארנישט טון דערמיט. זאל וואס זאגן אז טעכטער גייען שטארבן און במילא what should I do now? זאל איך זיי וואס? געווענליך א חלום וואס מאכט, א חלום קומט צו ווארענען אויף עפעס, וואס האב איך דא? ווילאנג יוסף איז געקומען זאגן אז דא רעדט זיך פון די economy פון דיין government און דו קענסט זיך באווארענען מיט דעם וואס דו גייסט אוועקלייגן, אה, האט עס געמאכט sense. און רשי זאגט חרטומים, פארוואס הייסט חרטומים כישוף מאכערס? הנחרים בטומאי המתים ששואלים בעצמות, ותטומי הן עצמות בלשון ארמי, אין אראמיש טומי איז ביינער. now איך לערן מיך יעצט אראביש אויף Duolingo, און איך האלט שוין ביי 620 טעג, איך האב מיך אויסגעלערנט אנדערע שפראכן אויך, איטאליעניש, אונגאריש, און יעצט לערן איך אראביש, און פונקט דא האלט איך יעצט ממש תורה לשמה, אז הייס מיינט חר, חר איז הייס, so חר טימא אז זיי האבן אנגעהיצט די ביינער, אזוי שטייט, ששואלים בעצמות טימא מסתמא מיינט עס דאס, זיי האבן אנגעהיצט די ביינער אז ס'זאל ווערן, אז זאל מען מאכן פון דעם כישוף, magic, magic, הערי פאטער. איז שוין שבת גערעדט. okay. והוה בצפרא, און ס'איז געווען אינדערפרי, ומטרפא רוחיה, און ס'האט געקלאפט זיין זיין הארץ, ושלח און גערופן, וקרא, ושלח און געשיקט, וקרא גערופן ית כל חרשי מצרים, אלע כישוף מאכערס פון מצרים, וית כל חכימאה, און אלע קלוגע לייט, ואשתעי פרעה להון ית חלמיה, און פרעה האט פארציילט פאר זיי דעם חלום, ולית דפשר יתהון לפרעה, ס'איז נישט געווען קיינער וואס זאל עס איבער גוט איבערטייטשן. וידבר, זאגט די פסוק ט', וידבר שר המשקים את פרעה. שר המשקים האט זיך אנגעהויבן מיט אנגעהויבן צו רעדן צו פרעה לאמר אזוי צו זאגן, את חטאי אני מזכיר היום, מיינע חטאים בין איך מזכיר היינט. איז בעצם את חטאי אני מזכיר, מיינע זינד, וויפיל זינד? ער רעדט דאך דא פון איין זינד וואס ער האט געטון. נאר זאגט דער רמד וואלי אז די צוויי זינד וואס ער האט געהאט דא איז געווען איין זינד אז ער האט געהאט די story וואס איז געשען מיט פרעה, און נאך א זינד אז ער האט געהאט צוגעזאגט פאר יוסף אז ער גייט אים נישט פארגעסן, און ער האט נישט געהאלטן קיין ווארט, דאס איז נאך א חטא וואס ער האט. און און נאך א זאך וואס ער וואס ער געוואלט דא איז מוחה זיין, וואס הייסט מוחה זיין? אז ס'איז דא אמאל וואס מ'דארף זיך אויפשטעלן און זאגן וואס ער וויל, עס איז אנדערע כישוף מאכערס קומען זאגן ער וויל זיך אויפשטעלן און טון וואס ער דארף צו טון וואס די ריכטיגע זאך איז, האב איך געהערט פון מיין חבר וואס האט געטייטשט, וואס האט געזאגט די ראשי תיבות פון את חטאי אני מזכיר היום איז ראשי תיבות מחאה. גוט? ער איז מוחה. אני חטאי אני מזכיר היום, ווייל מען וויל מוחה זיין דארף מען צוקומען צו דעם, מען הייבט אן מיינע מיינע חטאים. ומליל רב שוקי. שוקי! למה? שוקי! אה, רב שוקי, ברענג מיר די drink. ומליל רב שוקי עם פרעה למימר ית סרחנא, זיינע עבירות. אנא מדכר יום הדין, מיינע די עבירות דערמאן איך היינטיגן טאג. פסוק יט, פרעה, פארציילט ער, פרעה קצף על עבדיו, פרעה האט זיך געצערנט, אויפגערעגט, על עבדיו אויף זיינע קנעכט, ויתן אותי, און האט מיך אריינגעלייגט במשמר אין תפיסה, בית שר הטבחים, אין די תפיסה וועלכע איז אין די הויז פונעם שעכט מיניסטער, אותי ואת שר האופים, מיך און די מיניסטערס פון די בעקערס. זאגן די מפרשים פארוואס שטייט דא צוויי מאל אותי, צו זאגן אז ביידע פון אונז זענען געווען equally treated, ביידע זענען אונז געווען equally punished, און דאך האט יוסף פאר איינעם פורש געווען לטובה און איינס לרעה, זעט מען אז ער געוויסט וואס ער רעדט דא און עס מאכט sense. פרעה רגז על עבדוהי ויהב אותי במתרת בית רב קטלייא, אותי מיך וית רב נחתומי און די שר פון די bakery. זאגט דער הייליגער נביא, דער נביא גייט ווייטער יעצט מיט שלמה המלך, וויבאלד שלמה המלך האט געהאט חתונה געהאט מיט א מצרי מיט בתיה בת פרעה, וואס דאס איז איינע פון די זאכן וואס מען טאר נישט טון ביז דריי דורות, האבן מענטשן געהאט מורא'דיגע טענות אויף אים, און ער איז געווען זייער צעבראכן און געבעטן די אייבערשטער זאל אים געבן, אין זיין חלום האט ער געבעטן אז ס'זאל זיין א לב חכם ונבון, ער זאל האבן א חכמה צו קענען קלוגן און מאכן דין תורות מיט קלוגשאפט, פארציילט די פרשה די הפטורה שוין נעכטן אז ויקץ האט זיך אויפגעוועקט והנה חלום ס'איז געווען א חלום, און מ'הייבט אן גלייך צו פארציילן די מעשה פון די צוויי אשה זונות וואס זענען געקומען מיט א דין תורה צו שלמה המלך. לכאורה. איך גיי אסאך רעדן וועגן דעם די וואך, because ס'איז דא זייער אסאך אינטערעסאנטע זאכן וואס מען לערנט פון דעם story, וואס איז זייער א famous מעשה. פון אלס קליין קינד האט מען שוין געהערט די מעשה וויאזוי שלמה המלך האט געהייסן מען זאל נעמען די צוויי חברה וואס האבן זיך געטענה'ט, ער האט געטענה'ט צו מיין baby, ער האט געטענה'ט צו זיין baby. אבער ס'איז דא זייער אסאך questions, און לויט די questions קומט ארויס beautiful תירוצים. so אונז וועלן נאך רעדן וועגן דעם, און איך זאג פאר יעדן איינעם, אפילו עטס האטס נישט קיין צייט מארגן אדער איבערמארגן מיטצוהאלטן דעם שיעור, זאלט עטס כאטשיג אריינטונען אין די אין די נביא, ווייל דארטן גייען מיר רעדן אסאך וועגן דעם. אבער דא גייען מיר צוקומען יעצט דא אין די heart of the story. די איין פרוי פארציילט דארטן, ואקום בבוקר איך שטיי אויף אינדערפרי, להניק את בני צו nurse ן מיין קינד, והנה מת, דאס קינד איז טויט. now ס'איז dark, ער האט נישט געוואוסט, ביז דערווייל האט זי נאכנישט געוואוסט, זי האט געמיינט אז די קינד איז dark, אז ס'איז טויט איז זיינס, איז איר קינד, ווייל ס'איז טונקל געווען זי האט נישט געזען. אבער ואתבונן אליו בבוקר, ווען ס'איז געווארן ליכטיג אינדערפרי, דעמאלטס איז נאכנישט געווען קיין lamps, so היינט, דעמאלטס איז געווען, די זון האט אנגעהויבן אריינצושיינען, האט זיך מתבונן געווען אריין אינעם baby אינדערפרי, והנה, און דא האבן אריינגעשריבן מענטשן אין די קאמענטארן אז הנה איז אין behold אין ענגליש, and behold, but אין אין און אט מאכט מער א impact, behold איז like behold, יעצט האלט עס ניין דארט, והנה און אט, והנה און אין, לא היה בני, ס'איז נישט געווען מיין קינד אשר ילדתי וואס איך האב געבוירן. ואקים את בת ספר, okay זאגט מען נישט דא. זאגט רשי ואתבונן אליו נתתי לב להסתכל בו, איך האב יעצט געקענט אריינקוקן אין אים, איך האב מתבונן געווען. ותאמר האשה האחרת, און די אנדערע פרוי האט געזאגט לא כי, ס'איז נישט אזוי, בני החי ובנך המת, דאס קינד איז לעבעדיג איז מיינס, ובנך און דיין קינד המת איז דער טויטער. וזאת אומרת, און דער אנדערער האט געזאגט, לא כי, ס'איז נישט אזוי, בנך המת דיין קינד איז דער טויטער, ובני החי, און מיין קינד איז דער לעבעדיגער. ותדברנה לפני המלך, און זיי האבן ארומגערעדט דארטן פארן קעניג, די תרגום ותדיינן קדם מלכא, זיי האבן ארומגערעדט די דין, יעדער געהאט זייערע טענות אהין און צוריק, זיי האבן נישט געקענט זאגן ברענג די CCTV, ברענג די cameras, און ברענג, ס'איז נישט געווען די אלע זאכן. so האט מען זיך געמוזט דארטן ארום ראגלען און רעדן וואס איז געשען, ווער איז געשען, וואס איז געווען דא. ביז ווילאנג דער קעניג האט אפגעמאכט מען גייט מאכן א פסק דין. ויאמר המלך, דער מלך האט יעצט איבערגעזאגט אלע טענות וואס ער האט געהערט דא, און ער האט געזאגט אזוי, זאת אומרת, זי האט געזאגט זה בני החי, דאס דאס קינד איז מיינס, איז לעבעדיג, ובנך און דיין קינד המת איז דער טויטער, וזאת אומרת און זי האט געזאגט לא כי ס'איז נישט אזוי, בנך המת, דיין קינד איז דער טויטער, ובני החי, און מיין זון איז דאס לעבעדיגע. ויאמר המלך האט המלך דער קעניג געזאגט, קחו לי חרב, ברענגטס מיך א שווערד, ער האט נישט געהייסן, באדינער! האק אראפ דעם קאפ, שנייד איבער, ניין, דא ליגט אסאך secrets באהאלטן, וואס אונז וועלן נאך רעדן מארגן, ער זאגט ברענג מיך דעם שווערד, ויביאו החרב לפני המלך און זיי האבן געברענגט דעם שווערד פארן קעניג, ווייל לכאורה איז דא אסאך קשיות דא וואס איך גיי פרעגן יעצט, און איך גיי לאזן די קשיא hover ן איבערן טאג, און מ'וועט מארגן discuss ן דאס. ניין, לאמיר עס מארגן discuss ן. קום צוריק מארגן. זאגט די כתיבה משלי, די הייליגע משלי זאגט אזוי, שלחה נערותיה, איך האב געשיקט די די יונגע, וואס הייסט די יונגע? אירע יונגע מיינט צו זאגן, רשי זאגט אדער אדם וחווה, ס'טייטש די human beings, אדם וחווה מיינט די ערשטע humans וואס זענען געקומען אויף די וועלט כדי צו קענען לערנען תורה, אדער משה ואהרן וואס האבן געברענגט די תורה אויף די וועלט, אדער ס'דא אנדערע מפרשים זאגט די חכמי הדורות, anybody וואס לערנט תורה מלך איז פון די נערותיה. און מיט דעם האב איך געטייטשט ותקום בעוד לילה ווען ס'איז נאך פינסטער אינמיטן גלות, ותקום בעוד לילה ותתן טפח לביתה וחוק לנערותיה, די נערותיה, פאר די יונגווארג, פאר די היינטיגע youngsters, נעכטן בין איך געווען אין לייף פלעקס, איך האב געזען איינער האט געגאנגען skating, skiing, ווי הייסט skating? מיינע קינדער זענען געגאנגען skating, געווען איין בחור דארטן, די אויגן האבן זיך שוין ארויסגערוקט, ice skating, ער איז געווען אין front אזוי מיט די headphones און מיטגעהאלטן דעם חק שיעור, קידוש השם. שפעטער האט מיין זון האט אים פארגעהאלטן, דו האלטסט מיט, דו לערנסט די חק? ניין, ס'איז דף יומי. אה, okay, ס'איז בארואיגט. ביידע, ער לערנט אלעס, דאס מיינט צו זאגן, והגית בו יומם ולילה און שחילק בשכבו קמח בלכתך בדרך, דאס איז שוין שבת געהערט. שלחה נערותיה סקרו, זי האט געשיקט אירע יונגע, סקרו על גבי מרומי כרת צו רופן. הויעך אויף די balcony, אמאליגע צייטן איז געווען א balcony ווי מען האט אויסגערופן זאכן הויעך, היינט קען עס אנגערופן ווערן online. עס איז א balcony וואס איז א platform ווי אנדערע קענען אויסהערן. אמאל איז געהייסן א balcony ווייל דארטן זענען געווען אונטן מענטשן, זיי האבן ארויפגעקוקט אויבן, און אויבן האט מען אויסגערופן, מען האט פארגעלערנט. היינט איז שוין דאס א נייע מין פארשטאנד, קען זיין די balcony איז די platform. ווי? אונטן. יא, ס'איז שוין דא. מרומי הכרת קען מיינען online. Online מיינט צו זאגן אויף א אופן ווי יעדער איינער קען אריין tap ן אזוי ווי מ'האט פריער אויסגערופן די עשרת מיני נגינה וויאזוי מ'קען אויסהערן די תורה. נעקסטע פסוק זאגט משלי, כ'האב נישט געזאגט ווי ס'שטייט אין משלי, משלי ט' פסוק ג', יעצט האלט מען פסוק ד', מי פתי יסור הנה, ווער ס'האלט זיך א שוטה, ווער ס'איז א נאר, ווייסט פארוואס ביסטו א נאר? ווייל דו האסט נישט קיין תורה אין זיך, כ'האב פאר דיך א עצה. יסור הנה, קום אהער נאר. און guess what, חסר לב אמרה לו, אפילו וועם ס'פעלט קלוגשאפט, אמרה לו האט זי געזאגט פאר אים, איך האב פאר דיך א עצה. חסר לב מיינט צו זאגן איינער וואס קען וואס קען זיך נישט קאנטראלן, ווייל ער האט נישט ער האט נישט גענוג ידיעה, ער האט נישט גענוג, ער ווייסט נישט, ער קען נישט קאנטראלן because he doesn't know, און ווען ער זאל וויסן די אלע information וואלט ער זיך געקענט קאנטראלן. So וואס איז די קאנטראל דא? זאגט דער פסוק אזוי, פסוק ה, לכי לחמי בלחמי, ושתי ביין מסכתי, זיכער ס'קען מאכן א ניגון פון דעם, לכי לחמי בלחמי, ושתי ביין מסכתי, מ'קען מאכן עפעס א ניגון פון דעם, ניין? רעדט צו די טויגליכע, לכי לחמי בלחמי, איך האב ברויט דא, איך האב sourdough, רבותי קומטס עסן די ברויט, וואס איז לחמי? לחם חוקי, מיין חק איז ברויט, מיין עסן, מיין תורה, מיין תורה איז ממש ברויט, עס עסט אזוי ווי ברויט, וואס טוט מיט א ברויט? ס'מאכט א מענטש זאט, ס'מאכט א מענטש happy, די זעלבע זאך איז ושתי ביין מסכתי, איך האב שוין אנגעגאסן וויין פאר דיך, אמאליגע וויינען האט מען געדארפט גיסן א special וועג, מען האט געגאסן אביסל concentrate, מען האט אריינגעגאסן וואסער, ווילאנג מען האט עס נישט געטון איז געווען וויין אזוי ווי, אה גיי יעצט מאך א drink יעצט, כ'האב נישט קיין, מען האט עס שוין געמאכט, די וויין פון די תורה איז שוין אזוי ווי וויין וואס איז שוין געגאסן, it's ready to drink, just קוק אריין, ס'האט שוין היינט די טייטש חומש, קוקטס אריין אלעס דא. פסוק ו', עזבי פתאים וחיי, פארלאזט די נארישע וועג, וחיי, און עטס עס attain ען life, עטס עס קענען באקומען דורך דעם איינקויפן לעבן, איינער האט מיר געזאגט היינט אז ער זיצט און ער הערט דאס אויס, און אפילו די באס קומט אריין און ס'איז שפעט, און ער זאגט וואס טוסטו? זאגט ער איך הער יעצט אויס די חק שיעור, און די באס זאגט אים okay פארוואס? ווייל ווען ער קומט אריין נאכן ענדיגן די חק שיעור ארבעט ער מיט אסאך מער געשמאק, ער ווייסט ער האט שוין איינגעקויפט לעבן, ער קען יעצט אריינקומען אלעס פון דא און ווייטער איז איבריג, ס'איז נישט אזוי ווי ער מוז יעצט, ער ווערט נישט אנגעצויגן, פארקערט ס'ברענגט אים אין א גוטע mood, זייער encouraging פאר די bosses זאלן איינפירן פאר זייער ארבעטארערס. געהאט די זעלבע מעשה מיט מיין באס פאריגע וואך. דו האסט געהאט די זעלבע באס? אז וואס? אז. אבער דו ביסט אריינגעקומען זייער שפעט. אז דו מוזט הערן די גאנצע וואך נאך. וישרי בדרך בינה, און טרעט צום וועג פון פארשטאנד. וישרי טרעט אריין בדרך בינה אין וועג פארשטאנד. אז עטס לערנטס תורה, גייט עטס אנהויבן צו פארשטיין אזויפיל זאכן, אז ווען עטס גייטס אויפן וועג גייט עטס וויסן די רעכטס די לינקס אלע זאכן, עטס עס קענען די map אויסעווייניג. זאגט די הייליגע משנה, מ'גייט לערנען זעקס משניות, ווערטס נישט דערשראקן, אסאך מאל די משנה גייט די אכצן 12 17 משניות און די עולם גייט מ'שלעפט איין, don't worry about it, ס'איז זעקס משניות אין מסכת שבת פרק י', משנה א', המצניע, איינער באהאלט פאר שבת, ער באהאלט פאר שבת לזרע א זאמען כדי צו קענען איינזייען ווייטער, ער נעמט עפעס א seed פון א watermelon, ער לייגט אוועק די איין seed עלע כדי ער וויל עס איינפלאנצן, האט ער שוין א חשיבות, ווייל זיי האבן געלערנט אין די פריערדיגע משנה'ס אז די אלע זאכן ארויסצוטראגן האט א certain שיעור, וואס דער שיעור, די מינימום פון דער שיעור איז אז עס זאל הייסן חלות אז מען טראגט עס ארויס שבת זאל זיין הוצאה, אבער אויב עס איז ווייניגער ווי דער שיעור איז מען נישט מחיוב, איז מען נישט חייב אין הוצאה, אבער דא רעדט מען פון אזא מין idea ווי ס'איז אוועקגעלייגט געווארן special פאר זרע אדער פאר לדוגמא פאר א sample אדער רפואה אדער פאר healing, והוציאה בשבת און עס ארויסטראגן בשבת, חייב בכל שיעור שהוא מחויב בכל שיעור because ס'איז אזוי חשוב. וכל אדם אין חייב עליו אבער די אנדערע מענטשן זענען נישט מחויב אין דעם אלא כשיעורו נאר לויט די שיעור וואס מ'האט שוין אויסגערעכנט פארדעם. חזר אויב מ'האט זיך באראטן און נאכדעם געזאגט אה, דארף עס נישט פאר די פאר די זאכן לזרע לדוגמא לרפואה, והכניסו מ'האט עס דעמאלטס אריינגעברענגט אין חייב עליו אלא כשיעורו איז עס צוריק די זעלבע status אז מען דארף נאר וויפיל די שיעור איז. משנה בית, המוציא אוכלים ונתנן על אסקופה, ער נעמט ארויס ברויט און ער לייגט עס אויף די אסקופה מיינט צו זאגן די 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 שוועל, ס'איז דא הלכות ס'איז דא אפאר מיני רשויות, ס'איז דא רשות היחיד, ס'איז דא רשות הרבים, ס'איז דא מקום פטור, און ס'איז דא כרמלית, די כרמלית איז דרבנן, און ס'איז צווישן דריי און 10 טפחים. איז דארטן ווען מ'לייגט עס ארויף באקומט עס נישט, מ'דארף האבן דריי זאכן, מ'דארף האבן עקירה, טראגן, און הנחה. עקירה איז אויפהייבן, הנחה אראפלייגן. יעצט וואס געשענט איז טאמער איינס איז געשענקט געווארן דארטן און איינס איז געשענקט געווארן דא, so ס'ווענדט זיך די אלע זאכן, ס'מוז זיין אלע זאכן זאלן געטשעקט טשעק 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 אז מ'זאל עובר זיין. טאמער מ'האט עס געלייגט אויף א קאמערע וואס איז א דרבנן, בין שחזר והוציאן בין שהוציאן אחר, סיי ער האט עס נאכדעם ארויסזאגן סיי א אנדערע האט עס ארויסזאגן פטור איז ער פטור נאך וואס? מפני שלא עשה מלאכתו ווייל אסאך עס וואלט נישט געמאכט די עקירה דערנאך צוזאמען אויף איינמאל. קופה שמלאה פירות, א basket וואס איז פול מיט פירות און עס איז אן אלעס קופה החיצונה איז געלייגט אינדרויסן אויף א רשות הרבים פלאץ, אף פי שרוב הפירות הם בחוץ וכאטשיג רוב פירות זענען אינדרויסן, פטור איז פטור עד שיוציא את כל הקופה, וואס געשענט איז אז די די פרוכט איז למשל א מעלאנע, יא? ס'גייט ארויס רוב הפירות מבחוץ, האט א גרויסע, but ס'איז נאכנישט ארויסגעגאנגען די גאנצע פירות, פטור איז פטור עד שיוציא את כל הקופה ווילאנג ארויס די גאנצע basket. משנה ג', המוציא, טאמער איינער האט ארויסגעטראגן, טראגט ער ארויס א זאך, בין מימינו סיי אין זיין רעכטע האנט, בין משמאלו סיי אין זיין לינקע האנט, בתוך חיקו אין זיין שויס, או על כתפו אדער אין זיין אקסל, חייב איז ער חייב בקרבן חטאת. פארוואס? שכן מעשה בני קהת, דאס איז געווען די וועג וויאזוי מען לערנט זיך ארויס אלעס פון די. גוט מארגן. סיי מען לערנט ארויס אלעס פון די משכן און דארטן איז דאך די מלאכות געווען אויף א certain וועג, so במילא אויב טוסטו עס די מין וועג וואס זיי האבן עס געטון דארטן איז ביסטו מחויב לכתחילה. כלאחר יד, כמעט עס איז נאר כלאחר יד, לייג עס אונטער, טאמער עס טוען כלאחר יד, דאס איז דאך נישט די וועג וואס מען טוט עס, ער מאכט מיט די פלאך פון די האנט אזוי, ער שיקט אזוי, גארנישט, כ'האב סתם געוואלט אזוי, כ'טראג ארויס א coffee אזוי, אדער ברגלו מיט די פיס, בפיו אין זיין מויל, ארויס, אדער ובמרפקו, אדער אין זיין עלנבויגן, זאגט די ברטנורא, הפרק האמצעי שבזרוע, ובערבי כך שמו, און כ'האב עס אריינגעקוקט טאקע שנעל אין Google Translate, elbow אין Arabic, מרפק! מרפק! מרפקו, מיינט צו זאגן טאקע די elbow איז מרפק. באזנו, אדער לייגט עס אין זיין אויערן. וואס טראגסטו דארטן? גארנישט. סא דו טראגסט א basket מיט bag? ניין, ס'איז מיין אוירינגל. היינטיגע צייטן פרעגט מען נישט קיין קשיות, דאס איז expression, דאס איז how I express myself. וואס געשענט איז, ובשערו, ער לייגט עס אין זיין האר, א ריזיגע ponytail, און ס'הענגט אראפ ברויט פון דא. ובפונדתו, מיט א גארטל וואס איז געווען אויך זיין fanny bag. אה, פונדתו, fanny bag. פונדתו איז א בערזל וואס איז א גארטל, ופיה למטה, און די מויל פון די פון די בערזל איז אונטן אראפ, און איי פארוואס I guess לייגסט ארויף אויבן אינעווייניג. בין בפונדתו לחלוקו, אדער צווישן זיין fanny bag מיט זיין העמד, ובשפת חלוקו אין די העם, במנעלו אין זיין זיין במנעלו אין זיין שיך, ובסנדלו אין זיין sandal, פטור איז ער פטור פארוואס? שלא הוציא כדרך המוציאין, דאס גייט דאס איז נישט די וועג ווי מ'טראגט עס ארויס. אזוי איז נישט די וועג, מ'טראגט נישט ארויס אזא כח. משנה ד'. איינער איז א גערעכטער און ער מאכט מיט די לינקע הענט הייסט כלאחר יד? דאס קוקט אויס אזוי ווייל ער זאגט ניין ופרי בין בימינו בין בשמאלו בתוך חיקו כספו הייסט עס געהעריג ארויסטראגן נישט קיין חילוק רעכטע זייט צו לינקע זייט so אפילו ביסט א גערעכטער און דו טראגסט עס מיט די לינקע האנט אדער לינקס די רעכטע דאס הייסט נאכנישט כלאחר יד כלאחר יד מיינט די אנדערע זייט פון די האנט אז ס'הייסט מ'נעמט עס ארויס פון דא אבער ער נעמט עס אזוי על יד וויאזוי שטייט מיט די קוגעלעך וויאזוי הייסט עס? על יד, כלאחר יד, לייגט עס ארויף, אדער פונדק, יא. המסחר, די מיינט איז אינגאנצן להוציא לפניו, ובא לאחריו, ער האט עס אינגאנצן צוטראגן ארויס אין front פון אים, עס איז אויסגעשען צו אין די back, אזוי פטור איז פטור, עס איז נאכנישט דורכגעגאנגען, לאחריו ובא לפניו חייב, באמת אמרו האשה החוגרת בסינר, א פרוי האט אן א שירצל, אזוי בין לפניה ובין לאחריה חייבת, שכן ראוי להתחוזה, עס איז א נארמאלע זאך אז די שירצל זאל מען דרייען רעכטס לינקס, רבי יהודה אומר אף מקבלי פתקין, די וואס נעמען טעקס, די וואס נעמען פאסט, האבן אויך געהאט אזא מין שירצל, זיי האבן אריינגעלייגט די פאסט אין די, זיי האבן געהאט אזא גרויסן דאס, ווערט אויך אזוי די סדר. משנה ה', המוציא ככר לרשות הרבים, איינער טראגט ארויס א שטיקל, שטיקער, כיכר, שטיקער, כיכר, האקן שטיקער, כיכר א שטיקל ברויט, לרשות הרבים, חייב איז חייב, הוציאו שניים, טאמער צוויי מענטשן טראגן ארויס א פעקעלע ברויט, פטורין, פארוואס? שניים שעשו, פטורין איז פטור. לא יוכל אחד להוציא, טאמער מ'האט געהאט די גרויסע חלה וואס מ'האט געהאט כ"א כסלו תשל"ט, און די רבי'ס נברכה איז געווען א ריזיגע חלה, ס'איז געווען גרויס פון דארט מיט דא, צוויי מענטשן האבן עס געמוזט טראגן, אפשר מער, דעמאלטס זאגט מען שניים שהוציאו פטורין ווייל מ'וואלט נישט געקענט איינער אליינס, עס וואלט געמוזט האבן צוויי מענטשן, לא יוכל אחד להוציא והוציאו שניים, און צוויי מענטשן וואס ארויסזאגן, חייבים חייב, ר' שמעון פוטר. המוציא אוכלים פחות מכשיעור בכלי, פטור אף על הכלי, שהכלי טפלה, because די כלי איז נאר א טפל, איינער טראגט ארויס א טעלער מיט זאכן אינווייניג, זאגט מען נישט אויך חייב אויפן טעלער, עס איז א חייב מיט איינער טראגט א לעבעדיגע מענטש מיט די בעט, פטור אף על המיטה איז פטור אויך פון בעט, ווייל חי איז נושא את עצמו, שהמיטה טפלה לו אין די בעט איז נאר א טפל פאר אים, את המת במיטה, א מת איז נישט פארשטייט זיך נושא את עצמו, טאמער ארויס פון די בעט איז. שהמיטה חייב מיט פטור אויף המת, המת במיטה חייב זה חייב, וכן כזית פון א מת, חלילה וחס. כ'דענק רבי יצחק מרדכי בראך די דאפשענער האט מיך אמאל געזאגט כ'האב א פיס אין מיין trunk. ער האט מיך גענומען אייוועלט צו באגראבן. איך האב א פיס. זאג איך הא. וואס איז דערשראקן א פיס? א גאנצע גוף וואלסטו נישט געזאגט. איך וואלט אויך. קיצור ער האט געסטאפט אריין פאר א coffee. זיי האבן די פיס. א פיס. וכן כזית פון עס. איינער האט א כזית פון עס. כזית פון א נבילה וכעדשה. אדער א לינזן מן השרץ פון א שרץ. חייב איז חייב. רבי שמעון פוטר רבי שמעון פטר'ט. משנה ו'. אין די לעצטע משנה, הנוטל צפרניו זה בזה. איינער האט שניידט אפ זיין נעגל, איין נעגל מיט די אנדערע, אזוי ער רייסט אראפ איין נעגל מיטן צווייטן, אויב איז שוין אראפ מיט זיין ציינער, וכן שערו אדער זיין האר, וכן כתומה זיין שנויץ, וכן זקנו זיין בארד, וכן הגודלת זיין, ווען א פרוי פלעכט זיך די האר אויף איר קאפ, וכן הכוחלת, אדער זי מאכט די אויגן מיט מיט makeup, וכן הפוקסת, איינער וואס א פרוי וואס טיילט אפ די האר צו מאכן א split, ווי הייסט עס א, מ'נעמט די האר און מ'לייגט אביסל דאס אביסל דאס, רבי אליעזר מחייב. ווי אזוי הייסט הייסט עס האט א חייב ווייל וועגן די איסור פון גוזז ובונה ר' כוסף חכמים אסר'ן חכמים אסר'ן משום שבות ס'איז נאר א שבות דרבנן ס'הייסט נישט קיין איסור דאורייתא קיין קרבן חטאת התולש מעציץ נקוב איינער רייסט אראפ א א אזא געוויקס פון א געלעכטע בלומען טאפ חייב איז חייב ושאינו נקוב אויב די בלומען טאפ איז נישט געלעכערט פטור איז פטור ווייל ס'האט נישט קיין לעכל ציט עס נישט צו די ערד רבי שמעון פוטר בזה בזה רבי שמעון פטר'ט פון דעם פון דעם מ'האלט אז אויך א געלעכערטע בלומען טאפ הייסט נישט באהאפטן, ס'הייסט נישט קיין קרקע, ס'הייסט נישט צוגעבינדן צו די ערד. און מיט דעם האבן מיר געענדיגט משניות. יעצט גייען מיר צו די גמרא. זאגט די הייליגע גמרא, מסכת שבת, דף צדיק ה, עמוד א', דארטן, די גמרא הייבט אן אזוי אינמיטן דא, so א מינוט פארדעם שטייט דארטן תנו רבנן, האבן די רבנן געלערנט, החולב, איינער וואס מאכט מילך, והמחבץ, וה. מגבץ, המדפן, המגבן, איז די שיעור אזוי ווי א קרויגער איז, און די גמרא discuss ט די אלע זאכן. פארציילט די גמרא אזוי, ר' נחמן בר גוריא, איקלע לנהרדעא, ר' נחמן בר גוריא איז אנגעקומען צו נהרדעא, בעו מיניה האט מען געפרעגט פון אים חולב משום מאי מיחייב, איינער וואס מעלקט א קי שבת, אויף וואס איז ער מחויב? אמר האט ער געזאגט, משום חולב, פון מעלקן. מחבץ משום מאי מיחייב, וואס איינער מאכט פיטער שבת, וועלכע איז ער עובר? אמר ליה, וואס הייסט? משום מחבץ. מגבן משום מאי מיחייב, אמר ליה, וואס הייסט? משום מגבן. אמר ליה רבך קטיל קני באגמא הוה, דער רבי קען שניידן שטעקענעס אין פעלד, אבער ער האט נישט געוואוסט וויאזוי צו פארשטייטשן א משנה. plain דאס האט ער געזאגט, ער האט נישט געקענט איבערטייטשן, ער האט נישט געקענט מסביר זיין א זאך, אה מגבן, עס איז געווען אזא expression אזוי ווי ער קען שניידן, יא איך מיין ער קען שניידן bamboo און דאס, ער קען זיין א שוסטער ווי איינער זאגט, ער איז א מגיד שיעור? ער קען נישט מסביר זיין וואס ער זאגט דא, ער קען בלייבן א שוסטער פאר דעם. אין אנדערע ווערטער, איך דענק איינער האט מיך אמאל געזאגט אז זיין אתרוג איז געווען א מלופץ. א וואס? דארט האט מען עס געקויפט, א מלופץ, ווייל נישט געוואוסט וואס עס מיינט, א מלופץ, א מלופץ? יא, איך האב מורא דו ביסט א מלופץ, ניין? און די אנדערע האבן נישט געוואלט sound ווי א עם הארץ, און געזאגט יא, ביסט א מלופץ, יא. און ס'איז נישט געווען אזא זאך ווי א מלופץ, און ס'איז געווארן א גאנצע זאך, עס איז מלופץ, און עס איז so דא איז געווען אז, ער זאגט מיר אזוי, רבך קטיל קני באגמא הוה. וואס איז ער געקומען? רבי נחמן בר גוריא, שאל בי מדרשא, און ער האט געפרעגט אין בית מדרש אויף וועלכע איסורים מען עובר אויף די דריי מלאכות וואס מען האט אויסגערעכנט, אמרו ליה האבן זיי געזאגט, חולב, איינער וואס איז מעלקט א קי אין שבת, חייב משום מפרק. ס'איז דא א איסור פון ארויסלערנען, ארויסנעמען פון עסנווארג וואו ס'איז געווען באהאלטן, ס'איז א תולדה פון די מלאכה פון דש. מחבץ חייב משום בורר. וואס הייסט? מען טאר נישט ארויסקלויבן עסן פון די אפפאל, ס'טייטש בורר אויך מיט פסולת, און פיטער, וואס איז פיטער? ס'נעמט, ער מאכט, ער מאכט, ס'ווערט אפגעטיילט צוויי זאכן, ער גייט טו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 ט, ס'ווערט פיטער, ער נעמט ארויס פון די פסולת וואס איז די וואסער וואס ווערט וועי. מגבן, חייב משום בונה, איינער וואס מאכט cheese, איז עובר אויף די איסור פון בויען, ווייל ער בויט, און שוין. אויבן האבן מיר געלערנט המכבד, המרבץ והרודה חלות דבש, איינער קערט אויס א הויז, אדער ער שפריצט אויס די הויז מיט וואסער, אמאליגע צייטן איז נישט געווען אזעלכע שיינע tiles אדער פארקעי ווי היינט, ס'איז געווען ערד און ממילא מ'האט געוואקט אסאך איז געווארן שטויביג, וואס האט מען געטון? האט מען גענומען א שטיקל וואר spray bottle און געגאנגען פט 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 פט, מ'האט געשפריצט וואסער ארום, איז האט גענומען אלע שטויב און ס'האט די gravity האט אלעס אראפגעברענגט, איז געווארן די לופט קלארער. עס איז געווען געשמאק צו טון דאס, אבער ס'איז א שאלה וועגן שבת צו מ'מעג עס טון. so וואס הייסט, אויב ער שפריצט אויס די הויז מיט וואסער, כדי די שטויב זאל זיך זעצן, אדער ער נעמט ארויס די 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 חלות פון דבש, מיינט צו זאגן די honey combs פון א פון א בינען שטאק, שוגג, שוגג, אויב ער האט עס געטון בשוגג בשבת, חייב חטאת איז ער מחויב חטאת. הזיד ביום טוב, אויב ער האט די זאכן געטון במזיד אין יום טוב, לוקה ארבעים געבט מען אים פערציג מלקות, אזוי דברי רבי אליעזר האלט רבי אליעזר. אמר רבי אליעזר מאי טעמא דרבי אליעזר? האט רבי אלעזר געזאגט וואס איז טעם פון רבי אליעזר? דכתיב וואס שטייט ויטבל אותה ביערת הדבש, יונתן שטייט ביי שמואל א' אז יונתן האט איינגעטונקען דעם שטעקן אין די וואלד האניג, יערת הדבש, פרעגט זיך וכי מה ענין יער אצל דבש ווי קומט א וואלד לעבן א האניג, אלא לומר מה יער התולש ממנו בשבת חייב חטאת, פונקט ווי ווען איינער רייסט אויס זאכן פון א וואלד אין שבת איז ער חייב חטאת, אף חלות דבש איז אויכעט הרודה ממנו בשבת, און ווער ס'נעמט ארויס אין שבת איז חייב חטאת. אמימר שרא זילחא במחוזא. אמימר האט מתיר געווען שבת אויסשפריצן די floor במחוזא אין שטאט מחוזא. אמר, האט אמימר געזאגט, טעמא מאי אמור רבנן, פארוואס האבן די רבנן געזאגט מ'טאר נישט אויסשפריצן, דילמא אתי לאשוויי גומות כ'האב מורא אז ער וועט זען א גריבעלע דארטן און דאס מאכן גלייך און דאס איז א גרויסע איסור. הכא ליכא גומות אבער אין מחוזא איז געווען א מורא'דיגע luxurious פלאץ, אין מחוזא האט מען נישט געהאט קיין גריבעלעך, איבעראל איז געווען געמאכט פון שטיינער, זיי האבן געהאט גוטע tile guys דארטן, אלעס איז געמאכט פון שטיינער, האבן זיי נישט מורא געהאט פון קיין גריבער דארטן, האבן זיי האבן זיי געלאזט מאכן די געשפריצעכץ. רבא תוספאה אשכחיה לרבינא, רבא תוספאה האט געטראפן רבינא דקא מצטער בהבלא, אז זיך זייער שטארק מצטער וועגן די שטויב, ער האט געהאט ער זעט אויס allergies, האט זיך גענומען היסן, ס'איז געווען זייער uncomfortable פאר אים, און ס'האט צוגעגעבן היץ, ס'איז געווען אין שבת. ואמרי לה, ס'דא וואס זאגן אז מר קשישא, נישט נישט געווען רבינא, ס'איז געווען מר קשישא בריה דרבא אשכחיה לרב אשי דקא מצטער בהבלא, אז ס'האט נישט ליב געהאט די היץ וואס איז געשען דורך די שטויב, אמר ליה, האט רב תוספאה געזאגט צו רבינא, אדער מר קשישא צו רבא, האט געזאגט צו רב אשי, לא סבר לה מר להא דתניא, דער רבי האלט נישט וואס מ'האט געלערנט אין א ברייתא אז וואס? הרוצה לרבות את ביתו בשבת, איינער וואס וויל מאכן אז די שפריצן אין שבת אראפ אבער מ'טאר דאך נישט טון, איז דא א trick פון דעם, וואס איז די trick? מביא עריבה מלאה מים, מ'ברענגט א גאנצע שיסל מיט וואסער, ורוחץ פניו בזוית זו, ידיו בזוית זו, מ'גייט אין די corner מ'גייט וואשן די פנים און לאזן ארויסשפריצן אביסל ארום, אדער מ'גייט צו אנדערע מ'וואשט זיך די הענט ווילדערהייט, און ס'לאזט זיך שוין שפריצן ווייל דו האסט זיך נישט אינזין צו מאכן דעם, דו האסט זיך נאר אינזין צו וואשן די הענט און די פנים. אה, ונמצא עס קומט שוין אויס הבית מתרבץ מאליו, אז די גאנצע שטוב איז שוין אויסגעשפריצט מיט וואסער, און די שטויב אליינס לייגט זיך שוין אראפ אזוי, so עס איז נישט געווען בכוונה. אמר ליה, האט רבינא רב אשי אים געזאגט, לאו אדעתאי, איך געדענק נישט די עצה. רש"י זאגט, לאו אדעתאי, לא הייתי זכור ורבותי פירוש לא סבירא ליה. אונז האלט מען נישט פון דעם עצה, עס איז א גאנצע cute trick, but אונז האלט מען נישט פון דעם. זאגט די גמרא, תנא מ'האט געלערנט אין א ברייתא, אישה חכמה, א קלוגע פרוי, אדער א פרוי פון א תלמיד חכם, אדער א טאכטער פון א תלמיד חכם, וואס זי געהערט פון איר מאן אדער איר טאטע, שפריצט אויס די הויז אין שבת, זי וואשט אויס אפאר מרבצת בית בשבת, זי וואשט אויס אפאר גלעזער אין איין corner פון שבת, און אפאר קריגלעך אין א אנדערע ווינקל פון שבת, פון שטוב, אזוי ארום האט זי אויסגעשפריצט די גאנצע שטוב פון שבת וואסער, זי מאכט אזוי, okay מ'גייט דא וואשן, מ'גייט דאס, און זי מאכט זיכער אז ס'ווערט אזוי, והאידנא און היינט דסבירא לן כרבי שמעון, וואס מ'האלט ווי רבי שמעון אז דבר שאינו מתכוין איז מותר, שרי אפילו לכתחילה, מעג מען לכתחילה שבת אויסשפריצן מיט וואסער א שטוב, אז די שטויב זאל זיך זעצן, ווייל ער האט דאך נישט די כוונה מיט דעם אויסצוגלייכן א גריבל, נאר זיין ווילן איז אז די שטויב זאל נישט זיין. זאגט דער הייליגער זוהר הקדוש, פרשת מקץ, דף קצ ו, עמוד ב', מען זעט אז נאכדעם וואס יוסף האט געהאט די נסיון פון אשת פוטיפר, און האט עס בייגעשטאנען, זעט מען ווי טאקע קודם האט מען אריינגעלייגט אין תפיסה, אבער נאכדעם זעט מען אז ער איז געווארן עולם לגדולה די וואכעדיגע פרשה, ער איז געווארן משנה למלך, און דורך דעם איז אויסגעקומען אז ער געראטעוועט נישט נאר זיך, נאר זיין גאנצע family איז געווארן געראטעוועט פון הונגער, און ס'איז ארויסגעקומען פון דעם מורא'דיגע שיינע זאכן, איז שוין, מ'זעט אויך אז די יצר הרע, ווען א מענטש האט חתונה מיט א ווייב, פארשטייט זיך מיט א ווייב וואס ער האט געוואלט מיט איר חתונה האבן און ער האט איר ליב געהאט, איז די natural זאך איז ער האט איר זייער שטארק ליב, און די אמת'ע ברכה וואס מען געבט פאר אייביג, איך געב אייביג פאר חתן כלות איז, אז יעדן טאג אין דיין לעבן זאלסטו מער ליב האבן דיין ווייב, און יעדן טאג זאל זיין מער אהבה, מער אחווה, מער שלום ורעות, ווי די טאג פון פארדעם, פארוואס איז דאס א ברכה? סיי natural וואלט מען געדארפט זאגן אזוי איז עס, כ'גיי זיך באקענען מיט איר מער, גיי איך איר מער ליב האבן. ניין, ווייל די טבע איז, די יצר הרע try ט אפצוקילן די מאן פון די ווייב אדער פארקערט, כדי אים צו קענען אדער איר צוצורעדן אז זאל קוקן אויף אנדערע מענטשן חלילה וחס. so וואס געשענט איז אז די אהבה ווערט אפגעקילט. זאגט שלמה המלך אין קהלת אז די following, פתח ואמר, ער האט אנגעהויבן און געזאגט אזוי, שלמה המלך זאגט אזוי, ראה חיים, דו ווילסט זען א לעבן עם אשה מיט א פרוי אשר אהבת וואס דו האסט ליב געהאט, זאלסט זען ליב צו האבן דיין ווייב און געדענקען איר ליב צו האבן מער און מער, תא חזי קום און זע. האי קרא, דער פסוק איז נישט סתם אזוי א cute advice פאר א חתן כלה און פאר א אינגערמאן און פאר א ווייב אז זאלסט זיך ליב האבן שטערקער און שטערקער, דאס איז זייער שיין, אבער דער פסוק ברזא עילאה אי, ס'ליגט דאך אסאך הויכע טיפע secrets. ואוקמוה, מ'האט שוין אויסגערעכנט די פשוט פשט. אבער וויאזוי מ'גייט עס לערנען דא איז אזוי. ראה חיים אלין חיים דעלמא דאתי. ווען מ'זאגט ווען מ'רעדט life. און חזל רעדן וועגן לעבן, רעדן זיי נישט נאר פון די קארגע 70 יאר וואס א מענטש לעבט אויף דער וועלט, מען רעדט שוין ווען איינער האט חתונה ביי די 20 איז עס שוין 50 יאר, און ס'בלייבט שוין איבער 40 יאר, דאס איז ממש צייטווייליג. מען רעדט פון ultimate life, פון eternal life, פון כי הם חיינו ואורך ימינו, פון לעבן וואס ס'בלייבט פאר אייביג. אה, ראה חיים אילן חיים דעלמא דאתא, דזכאה הוא בר נש דזכי בהו כדקא יאות. וואויל איז פאר א מענטש וואס איז זוכה צו די אמת'דיגע ultimate ultimate long life וואס דאס איז עולם הבא. יעצט גייט ער די נעקסטע זאך, אם אשה אשר אהבת, ווען דו זאגסט מען רעדט פון די פרוי וואס דו האסט ליב געהאט, דאס רעדט מען דא כנסת ישראל, דא רעדט מען פון די צוזאמען connect, די כנסת מיינט צו זאגן דאס צוזאמעננעמען ישראל פון אידישע קינדער, וואס הייסט, ס'איז דא א פלאץ וואס הייסט כנסת ישראל, דארט ווערן צוזאמגענומען אלע אידישע נשמות, און דאס ווערט אנגערופן שכינה, שכינתא. די שכינה ווערט אנגערופן כנסת ישראל. בגין דבה כתיב אהבה, וואס ביי איר שטייט, ווערט גערופן די ווארט אהבה, דכתיב אזוי ווי שטייט אין ירמיה, ואהבת עולם אהבתיך, מיט אן אייביגע ליבשאפט האב איך דיך ליב. אימתי, ווען איז די ליבשאפט אזוי שטארק? בשעתא דסטרא דימינא אחיד בה, ווען ס'כאפט זיך אן אין דעם די רעכטע, די ריכטיגע מידות, די פאזיטיווע וועגן, די רעכטע וועג, וואס הייסט מידת החסד, כאפט זיך אן און פון דארט איז די כתיב על כן משכתיך חסד, ווערט ווערט נמשך חסד דארט און דאס איז אהבה. so דא רעדט מען פון די פלאץ ווי אלע נשמות קומען זיך צוזאם, און ס'איז דא אזא זאך וואס מ'זאגט פאר יעדע מצוה זאגט מען לשם יחוד, מ'מאכט א יחוד, וועלכע יחוד מאכט מען? קודשא בריך הוא ושכינתיה. ווען מ'טוט א מצוה, ווען מ'טוט סיי וועלכע זאכן, דורך דעם ברענגט מען צו א נאך א connection פון די relationship צווישן קודשא בריך הוא ושכינתיה, צווישן כנסת ישראל און דער אייבערשטער. ווען די אידן טוען א מצוה, מיט דעם ברענגען זיי נענטער, זיי מאכן א יחוד מיט די אייבערשטער, און ס'ברענגט נענטער און שטערקער די love. אזוי ווי איך האב שוין אסאך מאל געזאגט, אז ווען א מאן און א ווייב וואוינען צוזאמען, imagine די ווייב קען זאגן די secret, וויאזוי קען איך ווערן, וויאזוי קען איך ווערן נענטער מיט דיך? איך וועל דיך געבן די tricks, איך האב ליב די און די flowers, איך האב ליב די און די chocolates, איך האב ליב די און די pastries, but נאר פון דארטן און נאר אזוי, און אן א צוקער און plus דאס מיט יענץ. ווען דו לערנסט אויס ווי מער details דו לערנסט דיך אויס, אלץ בעסער קענסטו עס deliver ן. ווען דו deliver סט עס ווערסטו connected stronger מיט דיין spouse. וועגן דעם א מצוה איז נישט נאר די ווארט מצוה, באפעלן, א ציווי, כ'האב דיך געהייסן אזוי, כ'האב דיך געהייסן, איז א חק מער. א מציווי, א ציווי איז א לשון פון בצוותא חדא, א connector. so ווען איינער זאגט איך וויל connect ן מיט דיך שטרענגער, שטארקער, זאג מיך וואס דו האסט ליב, איך וועל דיך געבן וויאזוי דו האסט עס ליב. און ווען איינער ווייסט וואס יענער האט ליב, לערנט ער און study ט און ער וועט גיין אין אנדערע עק אין אנדערע bakery, ווייל דאס גייט מיך connect ן מער. איך ברענגען, איך קען ברענגען די די plain ע ראגעלעך וואס איז געמאכט commercially 100 שטיק אין איין box, נע, יענע ראגעלעך איז געמאכט אזוי מיט דאס איז א French pastry און דאס און יענץ, מיט דעם connect מען שטערקער. so דער אייבערשטער האט אונז געגעבן 613 וועגן וויאזוי צו connect ן מיט אים, און דאס געשענט אז ווען מען מאכט א מצוה, זאגט מען קודם עס זאל זיין mindful, דאס טו איך ווייס איך וואס, לשם יחוד קודשא בריך הוא ושכינתיה, ושכינתיה, זאל זיין דער יחוד, בדחילו ורחימו ליחד שם יוד קיי ווו קיי, בדחילו ורחימו שם כל ישראל. אז ס'זאל זיין בשם כל ישראל, אז נישט נאר איך טו עס, איך פארשטיי עס, נישט יעדער פארשטייט די זאכן, so איינער זאגט ער פארשטייט עס, okay, ער האט עס שוין טון בשם כל ישראל, יעדער איינער זאל אויך האבן די connection. so ווי איינער זאגט, יא יא, מאמי און טאטי, די קינדער אלע האבן געקויפט די present פאר מאמי. so יעצט מאמי איז אזוי excited, שכוח פארן איך קויפן די present, אויך די קינדער, כאטש די קינדער האבן נישט פארשטאנען עכט וואס זיי געוואלט, אבער עס איז געווען בשם כל ישראל, בשם די גאנצע family, קויפט מען די present. so קומט ער אריין דא, כל ימי חיי הבלך. דארט שטייט אויך אין קהלת, רעדט מען נישט פון די וועלט, נאר די שכינה ווערט אנגערופן, דאס הייסט הבל, בגין דאיהי התקשרות בחיים, ווייל זי איז connected צו לעבן דורך זיינע מעשים טובים, ווערט א יחוד, אזוי ווי צו מיר יעצט געזאגט אין עולם מסוים, ווען ער טוט א גוטע זאך אויף די וועלט, מאכט ער א יחוד אויף יענע וועלט. והיא עולם דחיים שריים בה, און דאס איז די וועלט וואס א מענטש, ווי חיים רוהט דארטן, ווי life רוהט דארטן, דהא עלמא דא לא שריים ביה חיים, ווייל אויף די וועלט איז דאך נישטא קיין, רוהט נישט ביי עכט קיין חיים, בגין דאינון תחת השמש, ווייל דאס איז אונטער שמש, וואס מיינט שמש? so פשוט פשט איז שמש די זון, דאס איז אונטער די זון, דאס איז reality, דאס איז דא, but מען געבט א טראפ כאילו אריין אין די פיצי אותיות וואס אונז פארשטייען מיר נישט, וואס איך פארשטיי אויך נישט, ווייסט מען אז איין זאך, אז שמש ווערט אנגערופן די תפארת, די גוף, תפארת איז, אזוי ווי אונז קען מען פארשטיין אז די זיבן ספירות זענען connected צו, אזוי ווי אונז ווייסט מען א body, א body האט א רעכטע הענט, א לינקע הענט, א body, א רעכטע פיס, א לינקע פיס, א קאפ, אלעס. די זעלבע זאך איז די ספירות איז אויך דא חסד, גבורה, תפארת, תפארת איז די body, איז די גוף, נצח, הוד, יסוד, מלכות, אלעס represent א חלק פון די גוף, so תפארת איז די גוף וואס איז מרמז אין דעם, די גוף, די body מרמז אלע זעקס ספירות, so דאס איז אלעס וואס איז אונטער דעם, איז דא וואס אונטער דעם, ס'דא העכער דעם, העכער דעם דא כתר, חכמה, בינה, און נאכדעם דא מלכות. מלכות איז די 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 אונטער אלעם איז דא די נידריגע ספירה איז אונטער מלכות. so זאגט ער אז די אלע life איז תחת השמש, עס איז אונטער די גוף, ולא מטאן הכא אינון נהורין לההוא שמשא, שמשא מיינט צו זאגן ירח וואס איז מלכות, ואסתלקו מעלמא מיומא דאתחרב בי מקדשא, וואס איז געשען איז אז פון ווען די בית המקדש איז חרוב געווארן און ס'האט שוין נישט מער די מען ברענגט שוין נישט מער די די קרבנות מיט די אלע זאכן, איז מען פארשטייט מען שוין נישט פונקטליך וויאזוי צו זען, איז געווארן פארשטינקלט פארפינסטערט די וועלט און מען בליבן stuck אונטער דעם שמש, מען געבליבן stuck אין די local וועלט, מען האט שוין נישט מער די עולמות עליונים ווי אמאל, די connection וואס מען האט געהאט אמאל, דכתיב, חשך השמש בצאתו, מה חשך השמש? דסלק נהורא ולא נהר, אז ס'איז ארויפגעגאנגען, ס'איז אוועקגעגאנגען פון די וועלט, די וועלט איז ארויפגעגאנגען אויבן, ס'לייכט שוין נישט מער, כמו דאת אמר כמו שנאמר הצדיק אבד, די אלע, די צדיק וואס ברענגט די אלע חיים פון די תפארת, אבד איז שוין נישט דא מער, כי חלקך בחיים דא איז שמשא בסיהרא, דאס איז א connection פון שמש, אזוי ווי מ'האט פריער געזאגט, די שמש מיט ירח, דאס מידת תפארת מיט ירח וואס איז מלכות, ער connect ט די body, די גוף, צוזאמען מיט ירח וואס איז מידת המלכות. ובענין למעלה סיהרא בשמשא, און מען דארף אריינברענגען דעם בשמשא אין די זון, די לבנה מיטן זון, ושמשא בסיהרא און די זון מיט די לבנה, דהא לאפרושי להון, אז ס'זאל זיך נישט אפטיילן, ווייל איינס reflect אינעם צווייטן און ס'ברענגט אריין, אזוי ווי מ'האט געזאגט פריער לשם יחוד קודשא בריך הוא ושכינתיה, ממילא אמאל ווען מ'האט געברענגט קרבנות האט מען געברענגט מורא'דיגע אסאך השפעות, מיט השפעות טובות דורכן בית המקדש, יעצט איז שוין נישט דא, איז דארף מען basically דורך די לשם יחוד, דורך די basically וואס מ'מאכט יעדע מצוה, קען מען connect ן די שמשא וסיהרא, סיהרא בשמשא ושמשא בסיהרא, ודא הוא חולקא דבר נש, און דאס איז די חלק פון א מענטש, למעלה בהי לעלמא דאתי וואס קען אים אריינברענגען אין יענע וועלט. מאי כתיב בתריה, וואס שטייט נאכדעם דארט אין די קהלת, כל אשר תמצא ידך לעשות, אלעס וואס דיין האנט קען טון בכוחך מיט דיין כח, עשה זאלסטו טון, כי אין מעשה וחשבון, ס'איז נישט דא קיין מעשה, action, ס'איז נישט דא קיין חשבון, קיין accounting, ודעת און דעת וחכמה און קלוגשאפט בשאול אין גיהנום, אין שאול תחתית איז נישט דא מער די אלע חשבונות, אשר אתה הולך שמה, וואס א מענטש קען חלילה אנקומען דארטן. האי קרא אית לאסתכלא בה, די פסוק דארף מען זיך אריין אריין קוקן טיפער ווי דעם. וואס זאגט ער דארטן? כל אשר תמצא ידך לעשות, אלעס וואס דיין האנט קען טון זאלסטו טון, לאז אפ, טו יעצט דא, YOLO, you only live once. פרעגט ער, וכי הותרה רצועה למהוי בר נש כל מאן דיכול? ווילסט מיר זאגן טאקע יעצט אז okay, ער זאגט דיך יעצט קענסט טון וואס דו ווילסט, און דו מעגסט שוין טון, אז מ'קען האבן אזא טעות אז מ'מיינט אז דאס מיינט צו זאגן אז מעגסט טון וואס דו ווילסט, אלא, ניין, לעשות בכוחך כתיב, זאלסט טון מיט דיין כח, מה בכוחך? דא נשמתא דבר נש, מיט די נשמה פון דיין מענטש, דאיהי חילא דבר נש, למיזכי בה לעלמא דין לעלמא דאתי, וואס די כוחות פון דעם איז, אז זאלסט טון עפעס, זאלסט זוכה זיין סיי אויף דער וועלט און סיי אויף יענער וועלט, ס'מיינט נישט זאלסט טון זאכן דא וואס זאלסט פארקערט חרוב מאכן דיין יענע וועלט, פארקערט, דאס מיינט מען נאר די אלע כוחות וואס דו קענסט טון, צו טון עפעס אויף דער וועלט וואס זאלסט קענען אויך זוכה זיין אויף יענער וועלט. דבר אחר בכוחך, ווער איז דיין כח דא היא אשה דקאמרן, דא רעדט מען פון די אשה וואס מען האט פריער גערעדט וואס איז כנסת ישראל, וואס איז שכינה הקדושה, דאיהי חילא לאסתפקא בה בעלמא דין בעלמא דאתי, וואס דאס איז די כח פון די מענטש צו אים שטארקען אויף די וועלט און אויף יענע וועלט, ובעי בר נש למיזכי בה, און א מענטש דארף זוכה זיין בהאי עלמא אויף די וועלט, בהאי חילא בגין מיט די כח, בגין דיסתפק בהו בעלמא. וואס טייטש אז וויפיל מען טוט אויף די וועלט קען מען זוכה זיין אויף יענע וועלט, אזוי ווי עס שטייט אין די גמרא אז מי שטרח בערב שבת יאכל בשבת, דו ווילסט האבן שבת א גוטן דיגע סעודה, דארפסט דיך אנגרייטן פאר שבת, אז גרייטסט דיך אן פאר שבת א פיינע סעודה, עס קומט שבת האסטו בכל טוב וכל טוב, אבער אין שבת אליינס קענסטו גארנישט קאכן, קענסט גארנישט באקן, און אז דו האסט נישט, האסטו נישט, מוזט עסן Pringles, so רחמנא לצלן, so. מי שאוכל בשבת טורח במוצאי שבת. מי שטרח בערב שבת. מי שטרח בשבת, וואס זאגסטו? מי שאוכל בשבת טורח במוצאי שבת. יא יא, דאס איז אויך א ענין. מי שאוכל בשבת טורח במוצאי שבת, רחמנא לצלן. דאס הייסט מ'קען, אז מ'קען, די עיקר איז אז די idea איז אז ס'דארף זיין א הכנה כדי צו קענען, דו זאגסט אז פארקערט. okay, ס'דארף זיין הכנה כדי צו קענען. האבן וואס מען דארף האבן. מאי טעמא, בגין דרבותא דיפוק בר נש מהאי עלמא, נאכדעם וואס א מענטש גייט אראפ פון דער וועלט, דאס הייסט ער שטארבט, לית ביה חילא האט ער שוין מער נישט קיין כוחות, למעבד מידי צו טון anything, ולומר און זאגן השתא, ער גייט אנקומען גייט ער זען wow, דאס האב איך באקומען פון טון א טובה פאר א צווייטן, דאס האב איך געטון פארן ראטעווען איינעמס לעבן, דאס האב איך געטון ווייל איך האב געזאגט א גוט ווארט פאר א צווייטן, דאס האב איך געטון ווייל איך האב געלערנט נאך א האלבע שעה, אזויפיל שכר, הו, השתא מכאן והלאה, פון יעצט לייט איך זאג צו, עבד עובדין טבין איך וועל טון גוטע זאכן. נא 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 נא, די game איז over. די וואדע איין מעשה וחשבון ודעת וחכמה בשאול אשר, דאס האט פריער געזאגט, אשר אשר אתה הולך שמה. ווען דו גייסט אן אן יענע פלאץ דארטן, דו קומסט פון דארטן, און דו ווילסט יעצט זאגן יעצט וויל איך אנהייבן, too late baby, ס'איז שוין די זמן. יעצט קענסטו שוין נישט מאכן די אלע זאכן. but wow, מ'קען מאכן קישקע? נעכטן האסטו געקענט מאכן קישקע. היינט קענסטו זען ווי יענער עסט קישקע, און דו וועסט בלייבן דא און קישן די ציצית, און פערטיג. אי לא זכה בר נש בהאי עלמא. טאמער האסטו נישט זוכה געווען אויף דער וועלט, לא יזכה בה לבסוף, וועסטו נישט זוכה זיין נאכדעם בהאי עלמא יענע וועלט. ואוקמוה, מ'האט שוין פעסטגעשטעלט דאס אין די גמרא, אזוי ווי צום פריער געזאגט, מי שטרח בערב שבת לא יאכל בשבת, מאן דלא אתקין זבידין, ווער ס'האט נישט אנגעגרייט זבידין איז שפייז, למיהך, צו עסן בהאי עלמא אויף דער וועלט, לא ייכל בהאי עלמא וועט נישט עסן אויף יענע וועלט, ואי עובדין טבין דעבד בר נש בהאי עלמא דיכול מיניה הכא, און די אלע גוטע מעשים וואס א מענטש טוט אויף דער וועלט כדי מען זאל קענען עסן פון דא, וכולא אשתייר לעלמא דאתי לאתדני מיניה, אזוי ווי האט מען שוין געלערנט פון נעכטן, אלו דברים שאין להם שיעור, אין שאדם אוכל פירותיהם בעולם הזה, והקרן קיימת לעולם הבא, סיי אויף דער וועלט פילסטו גוט האסט געטון א גוטע מצוה, גמילות חסדים, האסט געטון וואס ביקור חולים, האסט זיך געפילט גוט האסט געטון דאס, אבער דאס איז גארנישט, ס'איז נאר א משל, ווען דו קומסט ארויף אויף יענע וועלט, וואס איז א נצחיות'דיגע וועלט, וועסטו זען עכט אלע זאכן וואס דו האסט געטון. תא חזי קומען זיי, יוסף זכה בהאי עלמא, יוסף איז זוכה געווען אויף די וועלט, וזכה בעלמא דאס האט זוכה געווען אויף יענע וועלט. בגין דבעי לאתאחדא באשה יראת השם כמה דאת אמר, אזוי ווי האבן פריער געזאגט, אז ער האט זיך געוואלט מאחד זיין מיט די אשה יראת השם, וואס מיינט צו זאגן, אז ער האט געזאגט פאר אשת פוטיפר, איך קען נישט דאס טון, no no no, וימאן, איך קען נישט טון, וחטאתי לה', און איך האב זינדיגט צום אייבערשטן, ער האט נישט געט, וויבאלד ער האט עס נישט געטון, וויבאלד ער האט זיך איינגעהאלטן און בגין כך זכו למשלט בהאי עלמא, האט ער זוכה געווען צו זיין א צדיק מושל, וזכו ללון לישראל, און ער האט אויך זוכה געווען, נישט נאר פאר זיך, נאר אויך פאר זיין טאטן ישראל, און אויך פאר גאנץ כלל ישראל, ער האט זוכה געווען, אז מיט די איין no, האט ער ממש איינגעקויפט, ער האט באקומען די קרוין פון יסוד, ער איז געווארן צדיק יסוד עולם, ווייל די איין no, אזוי ווי מ'האט שוין נעכטן גערעדט, ווען ער וואלט, איי פאריגע וואך געזאגט, ווען ער וואלט ווען געזאגט אםם okay, וואלט אים קיינער נישט געדזשאדזשט, מ'וואלט געזאגט okay שעפעלע, poor boy, וואס דו האסט אלס מיטגעמאכט, יא שוין שוין, ס'איז א מצוה, ס'איז א נס ביסט א איד, ווייסט וואס כ'מיין, מ'וואלט אים נישט געדזשאדזשט, אבער ער וואלט נישט געווען צדיק יסוד הצדיק, ער וואלט נישט געווען יוסף הצדיק, דא האט ער באקומען יוסף הצדיק, מה כתיב וואס שטייט וילקט יוסף את כל הכסף. יוסף האט צוזאמגענומען אלעס געלט והכעס חזה, און אזוי איז געדארפט געדארפט צו זיין, דהא האי נהר דנגיד ונפיק איהו לקט כולא, וואס הייסט? ס'איז דא מידת היסוד, אזוי ווי אונז האבן שוין גערעדט אז יעדע וואסער דארף זיין א channel וואס ברענגט אריין אלע השפעות טובות, אלע ספירות קומען פון די channel, און וויבאלד ער האט זיך איינגעהאלטן במידת היסוד, האט ער מיט דעם מתקן געווען די מידת היסוד, אז אלע השפעות קומען דורך דעם, דורכן צדיק, וכל עותרא ביה קיימא, אלע עשירות, איז אלע עשירות געפינען זיך ביי אים, ודא הוא רזא דכתיב, און דאס איז די סוד, די secret וואס שטייט, ויתן אותם אלקים ברקיע השמים, אלקים מיינט בינה, רקיע השמים איז יסוד, וכולא איהו כדקא יאות, און אלעס דארף איז אזוי ווי עס דארף צו זיין, דודאי יוסף בעי למשלט על מלכותא, א יוסף דארף שולט זיין אויף מלכות. ודא חזי כתיב, און דא חזי אין קעמער ק כתיב שטייט וירכב אותו במרכבת המשנה. אז מען האט אים געמאכט א משנה למלך, און מען האט אים געפירט אויף א גרויסע, אויף א, די משנה למלך'ס Cadillac, אויף די vehicle פון די משנה למלך, פון די second to, אין second, משנה, by the way, משנה למלך מיינט second in command, יא, אחד איז איינס, משנה איז די צווייטע, ואת המשנה ואת שלישיו איז די דריטע. סאו second in command, די vice president איז משנה, so פרעה האט געמאכט יוסף זיין משנה למלך, ער האט אים געגעבן די מרכבת המשנה, פרעגט דער זוהר מאי מרכבת המשנה, וואס איז דאס מרכבת המשנה, זאגט ער קודשא בריך הוא עביד ליה לצדיק שליטא, דער אייבערשטער געבט פארן צדיק א שליטה, ער האט א כח, בגין דהוא מיניה אתזדן בעלמא, דורך אים, דורך זיין מדת יסוד, קען ער ברענגען השפעות, וועגן דעם גייט מען צו א צדיק פאר ברכות, ווייל ער האט די כח פון די channel פון יסוד, ער עפנט עס אויף, און ס'קומט אראפ השפעות טובות, און דורך דעם ווערט די גאנצע וועלט געשפייזט, ואיצטריך לאזונא, און די וועלט דארף צוקומען צו מזונות, צו שפייז, און ער אויכעט, וקודשא בריך הוא אית ליה רתיכא עילאה, דער אייבערשטער האט א מרכבה עליונה וואס אונז ווייסט מען אין די גמרא וואס דערציילט, דער אייבערשטער האט כביכול א מרכבה, מעשה מרכבה, וואס אונז פארשטייען מיר נישט וואס דאס מיינט, but א מרכבה מיינט צו זאגן א vehicle, כלומר, וואס דער אייבערשטער פירט זיינע מעשים פון דארטן, ואית ליה רתיכא תתאה, אזוי ווי ס'איז דא א מרכבה עליונה איז דא א מרכבה תחתונה, רתיכא תתאה היא מרכבת המשנה, די אונטערשטע מרכבה דאס איז די מידת המלכות וואס ווערט אנגערופן מרכבת המשנה וואס דאס ברענגט אלע ספירות פון אויבן, ויוסף צדיק איקרי, יוסף ווערט אנגערופן א צדיק, וליה אתחזי למהוי רכיב על מרכבת המשנה, און צו אים איז ראוי צו רייטן אויף די מרכבת המשנה אשר לו, וואס איז צו אים, ווער אים? לקודשא בריך פארן אייבערשטן, וכולא איהו, און דאס אלעס וואס מ'האט יעצט געזאגט דא, איז ברזא עילאה, איז מיט א מורא'דיגע הויכע סוד למהוי כגוון דלעילא, אז די אונטערשטע וויקל איז כנגד די אויבערשטע וויקל פונעם אייבערשטן. זאגט די הייליגע רמב ם הלכות עבודה זרה פרק י ב, ס'איז דא אמאליגע צייטן פלעגט מען פאר די עבודה זרה האבן א special hair style, מען פלעגט אפשניידן די ארום און ארום די קאפ האט מען אפגעגאלט צו מאכן אזא hair style, נאר אויבן וויפ איז געבליבן אזא סימפסאן וויאזוי הייסט עס נאר. so זאגט די רמב ם אז וועגן דעם האט די תורה געהייסן אז מען זאל נישט לא תקיפו פאת ראשכם, כדי נישט צו זיין אזוי ווי די געצן דינערס. אין מגלחין פאת הראש, הלכות עבודה זרה פרק י ב. אין מגלחין פאת הראש, מען זאל נישט שערן די עקן פון קאפ כמו שהיו עושים עובדי כוכבים, אזוי ווי די גוים, די עבודה זרות, עבודה, די געצן דינער האבן געטון, שנאמר, לא תקיפו פאת ראשכם, זאלסט נישט ארומרינגלען די עקן פון דיין קאפ, וחייב, און טאמער האט מען עס יא געטון איז מען מחויב על כל פאה ופאה. לפיכך וועגן דעם המגלח שני צדדיו, איינער וואס שערט אפ ביידע עקן אפילו בבת אחת אפילו אויף איינמאל והתראה אחת מיט איין התראה, לוקה שתיים באקומט ער צוויי עקסטערע מלקות, אחד המגלח הפאות בלבד, ומניח שער כל הראש, סיי דער וואס איז וואס ער שערט אפ די פאות, ואחד המגלח כל הראש כאחד כאחד לוקה ער ווערט ווי איינס געשלאגן. ווייל די ס'איז די עבירה איז אויף די פאות, אויף די עקן, נישט אויף די האר. הואיל וגילח הפאות, במה דברים אמורים באיש המגלח, אבל איש המתגלח אינו לוקה, אלא אם כן סייע למגלח, איינער וואס ווערט אפגעשוירן, אזוי איז ביים barber, ווען דער barber שערט אים אפ, אויב ער האט נישט צוגעהאלפן ווערט ער איז נישט מחויב, אבער אויב ער זאגט פארן barber, okay יעצט דא, יעצט נעם אראפ דאס, נעם אראפ דאס, המגלח את הקטן לוקה, און איינער וואס שערט אפ א קטן, ער באקומט ער קומט אים אויך מלקות, כאטשיג די קינד איז נישט מחויב אין מצוות, אבער אויף די אויף דיך איז דא א מצוה, ס'איז אחד המקיף ואחד הניקף, סיי דער אפשערער טאר נישט און סיי דער שערער לא תקיפו פאת ראשכם אויף וועם גייט עס ארויף? אויפן שערער צו אויפן אויפן human? ס'איז אויף ביידע, אחד המקיף ואחד הניקף. משנה בית, האשה שגילחה פאת ראש האיש, א פרוי האט אפגעשוירן די פאות פון די מאן, או שנתגלחה אדער אדער. זי האט זיך אליינס אפגעגאלט די פאות פון איר קאפ פטורה, איז זי פטור פון מלקות שנאמר לא תקיפו פאת ראשכם ולא תשחית את פאת זקנך. במילא איז דא דארט ווי רעדט מען פון דארט כל שישנו בבל תשחית ישנו בבל תקיף. דארט ווי מען קען נישט אפשניידן א בארד דארט טאר מען נישט שניידן קיין פאות. ואשה שאינה בבל תשחית אבער א פרוי וואס זי האט זי דאך נישט יא ס'איז ביי איר נישט דא אזא זאך ווי אפגעגאלן די בארד, כפי שאין לה זקן זי האט דאך נישט קיין בארד. ווייל אז דער באבע אדער באבע וואלט געהאט א בארד וואלט זי געווען די זיידע. יא, ס'איז נישט דא. איינער בכל תקיף. איז ער נישט פארבאטן זיך נישט אפגאלן אז זי זאל זיך נישט אפגאלן די פאות, לפיכך עבדים, און נעם די קנעכט אפילו זענען מחויב נאר אין די מצוות עשה וואס א פרוי טוט, אבער עכט א עבד דארף נאר טון וואס א פרוי טוט, הואיל ויש להם זקן, אבער וויבאלד זיי האבן א בארד, איז דא אזא tricky זאך, ס'איז אזוי ווי טאקע א פרוי, אבער זיי האבן א בארד, אסורים בהקפה טארן זיי נישט אפגאלן די בארד, און זיי טארן נישט אפגאלן די פאות. סעיף ג', כל מצוות לא תעשה שבתורה, אלע מצוות לא תעשה וואס די תורה האט אנגעזאגט מ'זאל זיי נישט טוען, אחד אנשים ואחד נשים חייבים, סיי מענער און סיי פרויען טארן נישט, חוץ מבל תשחית ובל תקיף, וואס מיר האבן פריער גערעדט אז א פרוי איז פטור, און בל יטמא כהן למתים, דאס אז א כהן טאר זיך נישט מטמא זיין פאר מתים, א פרוי איז נישט שייך. וכל מצוות עשה שהיא מזמן לזמן ואינה תדירה, יעדע זאך וואס א מצוה עשה זמן גרמא, למשל סוכה, לולב, שופר, ציצית און תפילין, נשים פטורות זענען נשים פרויען. חוץ מקידוש היום, וואס איז אויך עכט איז עס א מצוות עשה שהזמן גרמא, יא, ווייל ס'איז נאר שבת און יום טוב, אבער פרויען מוזן דאך היטן שבת, מוזן זיי אויך געדענקען דעם שבת, דורך דעם וואס מ'הערט קידוש, ואכילת מצה בליל הפסח, עסן מצה איז אויך, כאטש עס איז א מצוות עשה זמן גרמא, מוז זי אויך עסן מצה, ואכילה ווייל זי טאר נישט עסן קיין חמץ. ואכילת הפסח, עסן די קרבן פסח, ושחיטתו און שעכטן די קרבן פסח, והקהל, די מצוה פון הקהל וואס מען קומט זיך צוזאם ביי מוצאי שמיטה אין סוכות ירושלים צו הערן די תורה וואס דער מלך וועט ליינען, ושמחה, ושמחת בחגך, אתה ובנך ובתך ועבדך, יעדער איינער דארף זיך פרייען, שהנשים חייבות וואס פרויען זענען אויך מחויב. מוסר גייט אויך ווייטער פון די חרדים. כתיב ס'שטייט אין פסוק דוד המלך זאגט הנחמדים מזהב ומפז רב. די תורה תורה רייד זענען מער באליבט און גליסטיג ווי די גליסטיגן פון גאלד און די טייערסטע גאלד וואס הייסט פז. בא להלהב לב העם, דער פסוק קומט דוד המלך צו אויפפלאקערן די הארץ פון פונעם פאלק, הממלאים בתיהם כסף וזהב, זיי פילן אן זייער שטיבער מיט גאלד און זילבער, שבעולם הבא מטבע הזהב והכסף הגשמי בטל, אין יענע וועלט, אזוי imagine איינער זאגט איך געב דיך דא cash, אבער אזוי ווי א געט אריבער איין גרעניץ, די cash איז zero ווערד, גארנישט, אזוי ווי אין אין Cuba איז דא certain currency, איז דא צוויי מיני currency, איז דא קופ און קוק, ס'איז דא פאר די פאר די מענטשן וואס זיי וואוינען דארטן, און ס'איז דא מענטשן פאר די tourists, האבן עקסטערע currencies. איז איינער וואס איז פון די פון די locals האט ער געבט מיך פון זיין געלט האט עס גארנישט קיין שום ווערד ווייל איך בין א טוריסט. so איינער די זעלבע געלט וואס דארטן איז ער א עושר, אמאל ער געבט עס אבער פאר א צווייטן פאר יענע וועלט איז שוין גארנישט ווערד. so אויף די וועלט איז גאלד און זילבער א currency. איך האב אזויפיל cash, איך בין א ביליאנער, א מיליאנער, א טריליאנער, קומט ארויף אויף יענע וועלט, ס'איז א אנדערע וועג וויאזוי מ'טייטשט די גאנצע פארמעגן. א מענטש וואס קען זיין א ארעמאן דא אויף די וועלט ברענגט אים ארויף אויף יענע וועלט, פלוצלינג איז ער א ביליאנער. ס'איז דער באוויסטע ווארט וואס מענטשן זאגן, ס'איז דא נעבעך א מענטש that is so poor, he is so poor, האט אזוי ווייניג געלט that all he has is money. All he has is money נעבעך. ס'איז דא מענטשן וואס האבן נישט קיינמאל אויסגעארבעט זייערע מידות און זייערע מעשים טובים און זייערע מצוות, נעבעך זענען געבליבן stuck מיט cash, זיי קומען ארויף אויף יענע וועלט וואס בלייבן זיי ארעם מאן ממש ערום וחוסר כל. נאר די מענטשן וואס זיי נעמען מיט די געלט און זיי טוען אסאך מצוות, זיי טוען צדקות, זיי טוען parties פאר אנדערע מענטשן, זיי טוען עבודות אזויפיל מצוות מיט דעם אז זיי קומען ארויף אויף יענע וועלט איז just א transfer, אנשטאטס cash האבן זיי יעצט עכטע cash, זיי האבן זייער תורה, זיי האבן זייערע מעשים טובים, און דאס איז די עכטע currency, די עכטע currency איז צו נעמען די געלט וואס מען האט דא און עס transfer ן גלייך פאר די currency וואס איז וויכטיג אויף יענע וועלט. פארוואס? ווייל בעולם הבא מטבע הזהב והכסף הגשמי בטל, אינו שווה כלום, זיי זענען דארטן גארנישט ווערד, לכן יזדרזו לזהב ולכסף אשר שם להוליך בידם, ווען זיי ווען זיי נאך אויף די וועלט זאלן זיך שטארקן און נעמען אלע גאלד און זילבער און transfer ן מיט זייערע אז מען זאל עס קענען טראגן מיט זייערע הענט צו עולם הבא, והיינו דאמרי רבותינו ז"ל, די האבן זיך חכמים געזאגט, צדיקים מסגלים תורה ומצוות ומעשים טובים, צדיקים נאר זאמלען מצוות און מעשים טובים וכן אוהבי תענוגים יתלהבו לבם לבקש להם תענוג, די מענטשן וואס האבן ליב enjoy ען זייער לעבן, זאלן זיי אויך זוכן די enjoyment פון תורה און מצוות, דכתיב וואס שטייט, ומתוקים מדבש ונופת צופים, כתיב וואס שטייט, את האלקים התהלך נח, נח איז געגאנגען מיטן אייבערשטן, היינו, שהיה מתבודד עם יוצרו, ואינו חבר עם בני אדם, ער האט זיך אייביג connected מיט דער אייבערשטער אליינס, ער האט נישט געהאט קיין שום connection מיט קיין מענטשן זאל אים שטערן צו דינען דעם אייבערשטן, אי נמי אדער קען מען זאגן ברוב הרגלו בהתבודדות, וויבאלד ער איז געווען אזוי צוגעוואוינט צו מאכן אן התבודדות די גאנצע צייט, האט ער נישט געהאט מיט קיין איין מענטשן, אף שהי' בתוך בני אדם אפילו ער האט שוין יא אמאל געזען צווישן מענטשן, לא היו מטרידין דעתו, האבן זיי אים נישט צעשטערט זיין דעת, כי היו כלא היו בעיניו, ווייל זיי זענען געווען אזוי ווי גארנישט פאר זיי. והיינו דאמר המשורר, דאס זאגט ר' אלעזר בן ר' אברהם, דער אבן עזרא זאגט אין א פיוט, בעמדי תוך קהלך, אויך ווען איך שטיי אין א פארזאמלונג פון מענטשן, צי לרומם, צו דערהייבן דעם שטארקן באשעפער, לך אכרע ואכוף ראש וקומה, אפילו אויך דעמאלטס ווען איך בין אין די פלאץ, קני איך צו דיך און איך בייג מיך איין מיין קאפ אויף מיין אין מיין הויכקייט, כלומר, ואין חברותם מטרדת אותי, און די מענטשן ארום וועלן מיך נישט מטריח זיין, מטריד זיין. להתפרד מחשבתי ממך, אפצוטיילן מיין מחשבה פון דיך, כי כל העולם עדר הצאן ווייל די גאנצע באשעפעניש און די גאנצע וועלט ווערן גערעכנט אזוי ווי סטאדעס שעף, והוא יתברך הרועה לבדו, און די איינציגסטע פאסטוכער ביסטו באשעפער און משגיח על כל פרט ופרט, און ער אליין גיבט אכטונג, און ער איז די אויפזעער אויף יעדע באזונדערע און איינצעלנע באשעפעניש. וכל פרט אין לו להשגיח אלא על הרועה, און יעדע איינציגסטער האט נישט צו קוקן און זיך צו פארלאזן נאר אויף דעם פאסטוך אליינס, כי הכל שווה לפניו, ווייל אלע זענען גלייך פאר אים, ואין יתרון לזה מזה, און קיינער האט נישט קיין העכערקייט איינער מער פונעם אנדערן. והיינו דאמר דוד המלך עליו השלום, השם רועי, דער אייבערשטער איז מיין פאסטוכער, לא אחסר, עס וועט מיר גארנישט פעלן, כי איני חסר, ווייל עס פעלט מיר גארנישט, כי כולנו שווים, ווייל מיר זענען אלע גלייך אונטער דעם אונטער די פאסטוכער, וכמו כן הוא רועה אותי בפרטיות, אויך פיטערט ער מיך דער אייבערשטער פונקטליך בפרטיות, כמו לשאר הבריות, אזוי ווי אלע אנדערע באשעפענישן, גם כי ילך בגיא צלמוות לא אירא כי אתה עמדי, ואין מי שיכול לזכני בלא רשותך, ס'איז נישט דא ווער ס'זאל קען מיך אפילו שעדיגן אן דיין רשות, און מי שמכה הוא רצועה ושבט, און אויב איינער וואס שלאגט מיך יא ווייס איך אז ווייסט ווער עס איז, דאס איז דער רצועה, דער שטעקן, ושבט נישט, דער ריט און די שטעקן, שהרועה מכה אותי בה, וואס עכט דער אייבערשטער שלאגט מיך מיט דעם, על דרך הוי אשיר שבט אפי, וכתיב וואס שטייט השם אמר לו כלל את דוד, ואם כן שבטך ומשענתך, סיי דיין שטעקן און סיי דער ריט המה, ביידע ינחמוני טרייסטן מיך, איז דערמאנט פון א מעשה, ס'איז אמאל געווען דער חזן פאוואראטי, כ'האב שוין פארציילט די מעשה אמאל, חזן פאוואראטי האט געהייסן לוטשיאנא פאוואראטי, געווען א גרויסער איטאליענער חזן, און ער האט געזינגען מורא'דיג, ער איז געווען הייסן דער גרעסטער חזן, ער איז געווען דער שלום לעמער פון די גוים, און ער האט געזינגען אז די גאנצע וועלט איז געווען אויף מיט אים, ווי ער איז געקומען זינגען האט ער אנגעפילט א stadium, ווי ער איז נאר געקומען דארטן, איז אמאל געווען עפעס א צדקה א charity וואס האט געמאכט ערגעץ, א אידישע charity, און מען האט אים גערופן ער זאל זינגען דארטן, האט ער געטראכט ער גייט זינגען ביי אידן גייט ער זינגען קאפיטל כ ג השם רועי לא אחסר בינת דשא ירביצני, די גוים זאגן די אויך די קאפיטל, להבדיל אויף זייער שפראך, און מילא ער האט געזאגט ער גייט עס אויף איטאליעניש זינגען דארטן, און ער זאגן קומען דא שאפערדא, פידא פא שאפערדא, און ער האט געזינגען זיין ניגון, און די גאנצע עולם מיט א גאנצע band מיט מיט music, מיט א 20 piece band, און זיי האבן עס געזינגען. מען האט געענדיגט האט מען געקלאטשט. איינע פון די organizers פון דארטן איז געווען א אידישע עלטערע פרוי, און זי קומט צו און זאגט אים Mister פאוואראטי, Signor פאוואראטי, זאלסט וויסן אז דעם קאפיטל וואס דו האסט געזאגט, איך קען עס אויף די original לשון קודש, מיין טאטע פלעגט עס יעדן שלש סעודות זינגען דריי מאל. און ער גייט, וואס הייסט? זאגט ער, יא, איך קען עס, מזמור לדוד השם רועי לא אחסר, איך געדענק ווי מיין טאטע זכרונו לברכה פלעגט עס זאגן. זאגט פאוואראטי, נו, זינג עס פארן עולם. זאגט ער, איך האב נישט דיין שטימע, איך האב נישט דיין, איך וואלט עס נאר געוואלט זאגן אז. זאגט זי, ניין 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 ניין, זינג עס פארן גאנצן עולם. ער האט גענומען זיין mic און ער געבט עס פאר איר, זאג עס פארן עולם ווי אזוי דיין טאטע האט עס געזאגט. און זי נעמט דאס און זי זאגט פאוואראטי האט מיך געבעטן איך זאל זאגן אזוי ווי מיין טאטע האט עס געזאגט. און זי נעמט די mic און זי הייבט אן זאגן אוי וויי מזמור לדוד השם רועי לא אחסר אוי בינות דשא ירביצני, איך געדענק שוין נישט, איך ווייס נישט וועלכע תנועה זי גענוצט, אבער זי האט זיך ארויסגעווענדט אזוי ווי איר טאטע פלעגט זאגן בינות דשא ירביצני, אוי גם כי ילך בגיא צלמוות לא יראו כי אתה עמדי. שבטך ומשענתך, אוי ה' ימור ינחמני. זיי געענדיגט די גאנצע זאך, און די עולם האט זיך אויפגעשטעלט קלאטשן און ווישן טרערן. און פאוואראטי דרייט זיך צו איר און זאגט, איך פארשטיי נישט. I sang the song the Lord is my shepherd, השם רועי, I sang the whole thing אין איטאליעניש מיט א band און מיט די שענסטע music, און יעדער האט געקלאטשט but קיינער האט נישט געוויינט. דו האסט עס געזאגט און זיי נישט ברוגז, דיין שטימע איז אזוי ווי דו האסט געזאגט, ס'איז נישט אזוי ווי מיינס, און די ניגון איז אויך נישט געווען אזוי ווי מיינס, און דאך האט יעדער איינער נישט נאר געקלאטשט, נאר יעדער געוויינט, וואס איז די חילוק דא? האט זי געענטפערט, כ'וועל דיך זאגן וואס די חילוק איז, you know the song, the Lord is my shepherd, דו קענסט די ניגון, דער אייבערשטער איז מיין פאסטוכער, but I, I know the shepherd, איך קען די פאסטוכער אליינס. און that's why ווען איך האב עס נאכגעזאגט פון מיין טאטן האט עס די עולם געהערט. ברוך השם לעולם מן העולם, אמן ואמן!